mis on astronoomia iseärasus, tähendab, meie püüame maailmast tervikuna aru saada. Ja põhiline eesmärk ongi selgitada, miks see maailm on selline, missugused jõud, tegurid siin mängus on, kuidas ta tekkis. Ja siin läheb tegelikult tarvis, noh, alates matemaatikast, siis füüsikast, ka bioloogiast andmeid. Ja lõppeesmärk on ikkagi maailmast paremini aru saada, sest kui me maailma ei tunne, siis me ei oska ka käituda, mis inimest eraldab kõigest muust loomariigist ja elusolevusest. Meie tunnetame maailma palju sügavamalt kui mis tahes muu elusolend ja see on võimaldanud ka tsivilisatsiooni tekke. Ameerika teadusajakiri Scientific American tõi hiljutises numbris ära rea põhjuseid, miks meil on vaja ilmaruumi uurida. Peamisena ajab kõlama see, et see aitab meil selgitada maa tekkimist ja seega ka meie endi olemasolu ning ennustada, mis meid tulevikus ees oodata võib. Tänases saates pööramegi pilgu taeva avarusse. No universum ongi üldisemas plaanis kõik see, mis meie ümber on. Aga nüüd see, need probleemid, millega mina tegelen, need on käsitlevad universumid tervikuna ja nii-öelda suuri objekte. No ütleme meie, see on siis kosmoloogide seltskonna jaoks, on nüüd ehituskivid, on näiteks galaktikad, no, ka tähepopulatsioonid. Aga üksik, kui tähti me nii detailsed enam ei uuri, see on juba tähefüüsikute, see on üks astrofüüsika haru. Aga meie uurime seda objekti kui tervikud. Selles mõttes on meil ühelt poolt raskem, aga no, mõnes mõttes on ka huvitavam, sest siin sünteesitakse lõpuks, siia jooksevad kokku ka kõik teised andmed. See on see koht, kus luuakse terviklik pilt maailmast. Millegi pärast meil Eestis niisuguse, vaat nii nagu Öpik oli või kus, tema õpilane Kusviin, minu õpetaja ja meie nii-öelda punt koos nüüd noorte meestega, et meil niisugusi inimesi, kes ühelt poolt on uudishimulikud, tahavad teada saada, aga teiselt poolt, kellel on ka olemas vastavad teadmised, füüsika, matemaatika alal ja nii edasi, on täiesti olemas, et niisuguste väga põhjapanevate probleemidega tegeleda. Ja oluline on see, et meie noored, kes tõesti tunnevad uudishimu ja tahavad nüüd loodusest aru saada, et need õpiksid peale kõige muuga korralikult füüsikat ja matemaatikat, sest ilma selleta ei ole niisugust asjast arusaamine võimalik. Universumis on galaktikad rühmitunud hiiglaslikesse kärjelistesse struktuuridesse, on avastanud Tõravere teadlaste rahvusvaheline uurimisrühm akadeemik Jaan Einasto juhtimisel. Teadusringkondades ja ka ajakirjanduses juba ülemaailmsed sensatsiooni tekitanud uurimistulemused muudavad oluliselt ettekujutust maailmaruumi ehitusest. Einasto teooria kontrollimiseks on Antarktikas asuvasse inglaste observatooriumisse kavas lähetada rühm teadlasi ning kirjutab inglise Daily Telegraph. Kui akadeemik Jaan Einasto töörühm 1997. aastal oma uurimistulemused avalikustas, põhjustas see ülemaailmse sensatsiooni. Seni usuti, et galaktikad paiknevad maailmaruumis korrapäratult. Einasto rühm väitis, et galaktikad on rühmitunud universumis hiiglaslikesse struktuuridesse. Nende paigutus on korrapärane, see on rakulise ehk kärjelise ehitusega, meenutades mee kärge. Sellele järeldusele jõuti nii Tõravere kui paljude teiste maailma observatooriumide uurimisandmete põhjal.
Aastal 1900 teati vaid linnutee galaktikat. See oligi kogu universum. Et on olemas teisedki galaktikat, sai selgeks 20. aastatel. Selle esmaavastajaks oli Eesti astronoomide koolkonna rajaja Ernst Öpik. Just tema näitas, et Andromeda udukogu on tegelikult ka galaktika. Siis järgmine samm, mis tehti, oli leiti, et galaktikat eemalduvad meist ja mida kaugemal nad on, seda kiiremini. Ja üsna varsti hakati seda seletama kui kogu maailma paisumis. Muidugi algus ei olnud see selge, aga siis kuskil 30. aastatel oli see interpretatsioon juba nüüd valdav, aga niisugune lõplik tõend, et see nii on. See tuli veel natuke hiljem, juba siis, kui mina töötasin. Nii et kui mina alustasin, siis galaktikat oli teada, galaktikate detailne ehitus, see oli alles algamas ja siin meie ka võtsime osa. Aga mis on nii-öelda universumi detailsemad omadused, see kõik tuli hiljem, sest see on seoses ka tehnika arenguga. Vanasti oli ainult näha tavaline kiirgus, alles pärast teist maailmasõda hakati uurima universumit kõigepealt raadiokiirtes. See sai võimalikuks selle tõttu, et sõja ajal arendati välja radaritehnoloogia ja selgus, et nende antennidega, mis esialgu olid sõjaväe jaoks mõeldud, avastati ka universumist teatud kiirgus. Selgus, et taevakehad kiirgavad ka raadiokiirtes, nii hakkas raadioastronoomia arenema. Hiljem siis teised, infrapunane, edasi tuli ultraviolett kiirgus, see on juba siis satelliitidelt, nüüd on juba gammakiirgus ja röntgenkiirgus. Aga mida laiem on see kiirgus diapasoon, võimsuse seisukohalt või spektri asukoha mõttes, seda rohkem informatsiooni me saame. Iga uus laineala, mis avastati, tõi esile uut tüüpi objektid, mis varem olid täiesti nähtamatud. Raadiogalaktikad. Galaktikad olid küll teada, aga et nad midagi erilist on, see tuli siis hiljem välja. Või siis eri tüüpi tähed, pulsarid, see tuli ka raadiomõõtmistest. Edasi foonkiirgus, see on see ürkiirgus, mis tekis kuumast universumist, kui ta veel väga noor oli. Vaat selle ürkiirguse avastamine, see oli siis 64. aastal, see näitas, et tõesti, et maailm oli alguses kuum, paisudes jahtub, see oli kõige kindlam tõend selle maailma, paisuva maailma olemasoluks. See kõik tuli juba sellel ajal, kui ma ka töötasin. Jaan Einasto peab ennast nii Ernst Öpiku kui Grigori Kuzmini töö jätkajaks. Uusi võimalusi andis Eesti astronoomidele tõsise teaduskeskuse Tõravere observatooriumi valmimine 60. aastatel. Selle rajamisel oli tegev ka Jaan Einasto. Tõraveres ta nüüd juba aastaid koos uurimisgrupiga kosmoloogia osakonnas tööd teebki. Gruppi kuulub ka ta tütar Maret. Me uurime kõige suuremaid loomi, mis üldse maailmas olemas on, universumis elamas on ja olemas on ja nende nimi on siis galaktikate superparved. Ja koosnevad nad üldiselt, ütleme niimoodi, et rikastest galaktikaparvedest ja üksik galaktikatest. Ja kui need mandariinid igaüks esindab galaktikaparve, siis see, kuidas nad täpselt antud konkreetses superparves paiknevad, see ongi superparve morfoloogia, seda kirjeldab. Ja meil on igasugused põhivariandid, näiteks siia tuli mul selline rikas ahel või filament. Aga võib olla näiteks niimoodi kaks klompi. Seda me nimetame mitmik ämblikuks. Võib olla üks ämblik. Niisugune, et üks tihe... Väiksed arvud tulevad välja, aga need ei ole enam parved. Et on niisugune üks tihe tuum superparvel ja siit tulevad välja galaktikate arvud. Nii et neid morfoloogiaid on erinevaid ja neid me uurimegi. Kui me superparvest morfoloogiat teame, siis me peame oskama ka seda seletada, kuidas ja miks moodi siuke imelik elukas välja tuli. See räägib sellest, kuidas algus ja väga varasel universumi etappil, kui kõik need asjad alles tekima hakkasid, kuidas esialgne see pilt oli, tiheduse jaotuse pilt, midagi oli seal juba sees.
ja mis moodi. See oli see superparvid on niivõrd suured, et nemad hoiavad, nendel on mälu sellest väga, väga varasest ajast. Nemad ei jõua, harvikul laktika parved, nemad jõuvad kokku kukkuda ja nemad enamasti gravitatsioon, kõik asjad, mis kokku kukkuvad, see juhuks munate poodi asjad enamasti. Aga superparvid on nii suured, et seal ei ole raskus jõudnud palju midagi ette võtta. Ainult nad niimoodi välja kasvatada natuke suuremaks sellest väikestest, mis väiksest virvendusest, mis esial pole. Need on praegused probleemid ja uurimisvaldkonnad. Seletusi maailma tekkimisele on otsitud alati olemasolevatest teadmistest lähtudes. Nii see on kogu taeva pilt. Terve linnud ei on. Ja meie oleme, noh, kui me kujutame ette, et see ulataks siin nagu välja, me oleme kuskil siin kohal. No kõige rohkem teatakse ikkagi meie oma lähemat ümbrust, see, mis meil on vaatustele kõige paremini kätte saadav. Siin me saame kõik erinevat tüüpi tähti uurida, nende paigutust. Aga nüüd tänu siis noh, ka raadioandmetele, infrapuna andmetele on linnude eest ka üldpilt. Vaat see on infrapunane pilt meie galaktike. See on näha kohe keskel on siis see tihedam osa. On siis galaktika kese, siin on siis galaktika nagu ütleme ketas, siin on ütleme halo ja kaugemal on siis igasugused muud objektid. Spiraalne ehitus tuleb välja nii, kui me siin tähti mõõdame ja nende kaugusi määrame, siis niimoodi joonistame kaarte, vaat siis tuleb see spiraalstruktuur välja või raadioandmete põhjal. Aga nii otsene vaatlus annab vaat niisuguse pildi, aga see on infrapunane, see siin me näeme kaugemale, muidu on tavalises kirguses on lihtsalt neid heledamaid lähemad tähti on nii palju, et need segavad ära. Infrapunane näeb selles mõttes kaugemale, näeb sest tolmukihist ka läbi ja siit tuleb terviklik pilt paremini välja.